Cä yɛ ner yɛn ɛ yɛn naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän ɛmɛ go̱o̱rä bä la̱r yɛ kä bia ŋa̱c. Ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö a Salva Kiir kɛ leny nään cɛ la̱t. Min cɛ kuäärɛ jakä Tuut Gatluak kä cɛ naibdɛ cɛ jakä Pa̱a̱r Kol. Min mɔ lenynä in wa bi naath luɔ̱c malä min mɔ lenynä malä mëë cɛ kɔk kuany cäŋ i̱. Bia rɔ thiec yɛn thok duëël nuɔɔrä ɛn ɣöö mal in ba bä lɛt. Ɛ Tuut Gatluak kɛnɛ Pa̱a̱r Kol. Ɛ ɣän ɛ guɛcä jɛ ɛn mal ɛmɔ ram in bia ca̱a̱t thi̱n ɛ ram mi te piny muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn 5000 tëë wä li̱w ŋi̱i̱cä. Ɛn ram mëëdan ëmɔ kuäär lenynä malä ɛ Tuut Gatluak. Ɛn wälɛ mi ci ram mëëdan mëë ci rɔ wä ri̱t cäŋ ëë ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci a i̱ ɣöö cɛ tɛɛr riäk ɛ la Pa̱a̱r Kol. Mëë mɔ wudhi̱i̱r malä kä Gat Macar. Ɛn wälɛ ɛn jɛn in ca nyɔk jakä ri̱th lenynä malä bä kä a i̱ ɣöö ɔ ti̱i̱li. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia liɛŋ agɔaa kä bia ŋäc mä gɔaa ka̱n. Ɛn ɣöö kuecä mal in dee nyɔk kɛ mä la̱rkɛ Pa̱a̱r Kol kä dee la̱r i̱ Tuut Gatluak kɛɛl kɛ Salva Kiir. Kä garaar ëë ca ka̱n ɛ tia̱a̱t ala Aprika dee kɔn luɔc kä ɣöö denɛ wä ruac nhiam nɛɛni ɣɔ̱kiɛn. Ɛn jɛn in cia nɛn ca gaam a kuec luɛɛth. Kä ca gaay lɛ jia̱a̱n diaal tin kɔn in te kä kumɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit a thaayɛ mi nan in cɛ kap nhial kä Junub in la duɔ̱ɔ̱cɛ ji̱. Mä cɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö ci mua̱a̱l ku yiath piny. Ci ŋa̱r kɛ dhomnä ni ɛ ci riöp ku diaal töl. Cä kɛ mëë pay ɛ naŋ in Tuut Gatluak na ŋa̱r ɛ dhomnä ni kɛ run da̱ŋ ŋuan. Ɛ ɣän ɛ guɛcä jɛ ɛn ɣöö ŋuɔ̱lɛ ca nyɔk luc mal kä ca nyɔk luc amni. Mä Junub Thudan kä kɔr nɔlikɛ diaal. Ɛn jɛn ɛn ɣöö cɛ thi̱i̱ amni mä cia nɛn. Cia wudhi̱i̱r mali ɛ wuɔckɛ. Cia nɛn ca wä no̱o̱nä kä Rumbek ɛn jɛn ɛn ci wä luaak kä thi̱ji̱n. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ca nya Joseph la göök ëë guɛckɛ ɛn ɣöö te gua̱nkɛ ta̱a̱ riɛk. Mumkin dee Junub Thudan derɛ kum. Ɛ ɣän cia nɛn ɛn ɣöö ca nyɔk kɛ mä wuɔc kä jɛ kɛ Hussein Abdelbagi. Kɛ ɣöö wur in ca lä Mayardit nhɔkɛ nɛ nɛy tin kɔn in go̱o̱rkɛ mi̱eth kä jɛ. Nɛy tin thiëë ruun mɔ go̱o̱rkɛ ɛ kɛn. Ɛn kä nɛy tin kɔn tëë cäŋ ëëdan cuɛ wa̱a̱ni woc. Cu wä ŋa̱rä kɛ ka̱r tëë cu kɛ päl mäni SPLM. Cäŋ ëë cɛ nyaatdɛ lɛ nyɔɔk duäc. Cuɛ wa̱a̱ni cuɛ nyɔɔk luc jɔw. Ɛn gat Abdelbagi cäŋ ëë cukɛ wä piɛm kɛnɛ raan. Mä mëëdan cɛ yio̱o̱k kɛ naŋ. Cuɔ wä lep balak ɛn ɣöö kuëël. Ɛn wälɛ ɛn jɛn nin ca nyɔk kɛ mä luɔ̱ɔ̱c kɛ jɔw. Ɛ Salva Kiir. Ɛ ɣän yɛn ɛ ri naath. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thärɛ nyin la̱t kɛ Salva Kiir. Kɛ wäth gaan Junub. Ko̱n täämɛ ɛn ni no̱o̱ŋɛ kɛ Hussein Abdelbagi jɔw. Ɛ ɣöö cɛ nɛn ɛn ɣöö ci ji̱ a wi̱i̱l diaal. Kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ciök kɛɛl gäŋ wurɛ min ca lä Salva Kiir. Ɛ can kädä cɛ gɛr Abdelbagi a yi̱i̱ mi ŋäc ɛn ɣöö te gua̱n kɛ män ti kuɔ̱r wi̱i̱ 300. Ni ɛ nath Piɛŋ Dɛŋ Majöŋni kɛ gaat Abdelbagi. Guɛcä jɛ ɛ ɣöö la dhim ba nyɔk kɛ mä gaŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɛ ri naath. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö cä yɛ jiöö Junub Thudan malɛ. Cäŋ lät ɛ yiëë thuɔ̱k kɛnɛ Mamet. Ci Muthlimin Junub cikɛ bi nyuur nhiam Mamet. Kä ci Mithi̱i̱n Junub cikɛ bi nyuur nhiam Jesus. Mä la dhim kuäär in ba no̱o̱r ɛ puɔ̱t ni kɛn da̱ŋ rɛw mä ɛ Salva Kiir. Banɛ lɛ li̱i̱m ni ni a ɛ Salva Kiir min cäŋ. Ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ gat mi pay dap ɛn wälɛ. Mä la dhim mä ca la̱r jɛ ciɛ mani ɛn ɣöö gat ɛmɔ min pay dap bɛ gɔaa kɛ ta̱a̱ riɛk Salva Kiir. Mani ɛ kä li̱th a ɛ Salva Kiir. Derɛ kuany ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c Salva Kiir. Mä cɛ ram mi cɛ wä guäp bikɛɛdɛ. Mi cuɛ nyɔk kɛ ma kuanyɛ jɛ kä lejna thalam min cɛ nyɔk mi kä mi tuut Gatluak ɛn ŋuɔlɛ. Ɛ ɣän ji̱n kurä nhiɛ mi wi̱i̱ ɛ wä la̱t ɛn ɣöö lejna ca ka̱m tuut ɛ duum malä yɛn ɛ wut ëëdan ëë ci li̱w kä ca nyɔk kɛ ma kuanykɛ bia thiëë päräk. Ɛ ɣän ji̱n cäär i̱ gɔaa. Cäär i̱ ɣöö kumɛ Salva Kiir. Nɛy diaal ɛn kɔn in yɛn ɛ ŋuɔ̱lɛ kɛ ciöör kä ɣöö cikɛ kual. Kä cäŋ ëëdan ca lueek kua̱r ti ŋa̱ckɛ ŋɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca la̱r jɛ ɛn ɣöö dowlä ɛmɛ mi ci yio̱w kɛ ci kä jakä nyin kutɛ. Bikɛ a kuël kɛn diaal mäni ɛn ciek wun a yɛn. Cäŋ ëëdan cuɛ guic ɛn ɣöö yio̱w la da̱kä kɛ Salva Kiir kä Warɛ̈ɛ̈k kä ba kä wä thöpkɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Cuɛ guic cärɛ mi mi̱thɛ ni community bita Dɛŋka. Ɛn ɣöö nɛɛkɛ nɛy diaal ba rɔ bɛ ri̱t bikɛ a kuëël. Ba rɔ ri̱t bikɛ cäkɛ mi nan in ci wut in ca la a yic dua̱ŋ a yic. Ci nɛy di kuɔ̱r wi̱i̱ nɛy da̱ŋ wäl cɛ kɛ näk kä Junub. Kä min ca lëp alak ɛ cärkä riɛthni tëë kɔn tëë wɛɛk wä thia̱a̱n nɔ. Ɛn ɣöö wut ɛmɛ cɛ ta̱a̱ riɛk dhɔaar in la cɔal ɛ Tanzania. Cɛ moc mi cälɛ näk ɛ na kä cɛ kɛ col. Kä cärkatkɛ tekɛ kɛ 15 million US dollar. Kä kɛ nɛy tin kɔn tëë cɛ nä go̱o̱rkɛ nä 4 million. Kɛ ɣöö la dhim ca lar ɛn ɣöö ja̱ŋ mi näk Junubin kɛ dhaman Salva Kiir ci ram mi bi ɛ thiec. Ɛn jɛn ɛ nëë cia nɛn ci Salva ma thok cɛ Junubin ti jɛ naŋ 47 tëë ca wä jiɛ kä bi̱i̱r ciëëndɛ tëë la näkɛ bɛ rokiɛn bɛ riɛmdiɛn bɛ kɛ kɔa kä wudhiir dakliɛ. Ɛ ɣän ɛ guɛc jɛ cäŋ ëë kɛ ɣöö wur jäŋä mäni min cɛ li̱w. Thi ram bi ɛ thiec. Lakin min kuec kɛ kɛn cäŋ kɛɛl bi Junubin. Ba leny nɛ ba cä kɛ lo̱o̱kɛn. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n Salva ma thok ba wä tiath ba thundukdɛ ka̱m raar. Ba bɛ nyɔk kɛ mä kuɔ̱m ŋäcɛ nhiam ganuun kɛ jɛ rɛ̈ɛ̈m diaal tëë cɛ la̱t cäŋ i̱. Cakɛ bi päl. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bia ca̱r ɛn ɣöö a Salva Kiir ciɛ kuäär kä ciɛ mi deri tuat kɛ naath. Ɛn ɣöö ca i̱ kuany ɛ Salva Kiir. Cärɛ mëë cuɛ yɔ̱ŋ mi te kä kɔny kɔnyɛ mi ci nɛy ti cɔw ɛ bädäk. Cuɛ kuany ɛ la wudhiir kä Ba̱a̱rɛ Jɛbɛl. Mëë ci cië man ni jɛ wä la̱r jɛ ɛn ɣöö wut ɛmɔ jiäk wi̱cɛ kɛ ɣöö thilɛ kua cuɛ mat kä li̱th kuëëli. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia ŋa̱c ɛn ɣöö dowla Junub ëë canɛ kuany. Kä ci Kiir cɛ wä naŋ ala duundɛ. Yom ala yam bɛ ba̱ny gaat Junub ta̱a̱ kɛ li̱wnä bɛ ba̱ny a jiaal ta̱a̱ ba dap runä ba Salva kɛnɛ nɛy tëë cikɛ lät kɛɛl. Ba kɛ bä la̱rɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn kɛ mujrimin ca ta̱a̱ riɛk wec ca dääk kɛn. Tëë diaal tëë canɛ lät ci SPLM min leadershipdɛ ka̱w kɛ Salva Kiir kɛnɛ Riɛk Macar. Ca wec yɛ kuacnɛ ɛmäni luɔcni kɔn ca ta̱a̱ riɛkdɛ ca bä gɛɛrɛ kɛn. Kɛ ɣöö ŋotdɛ ɛn ëë cu bä lät nhiamdan. Ɛ ta̱a̱ riɛk bi ta̱a̱ kɛ ca biɛ. Mëë cia päcäl kä wetdɛ te Thudan. Cia päcäl kä akumɛ Junub. Ci ben ɛ päcäl ɛn walɛ kä dowla mä ca lä South Sudan. Ɛ ɣän ɛ kɔn dithtur in ca gɔ̱r mi la̱tnɛ a Salva Kiir one day one time. Bi Junubin diaal ba la̱t ɛn ɣöö ciɛ dithtur wec. Ɛ duŋ Salva Kiir ma mac kɛ ni jɛ kɛ naath kɛnɛ ciɛ mani. Ɛ ɣän ɛ nɛy ni ŋɔw. Lätni gaatku lär ɛ ɣöö Junub cɛ bi thuɔ̱k kä Salva Kiir. Ta̱a̱ riɛk ci gɔɔydɛ bä cɛ bi thuɔ̱k kä Salva Kiir. Mi̱eth bä cɛ bi thuɔ̱k kä Salva Kiir. Ci gɔɔy yio̱o̱ni bä cɛ bi thuɔ̱k kä Salva Kiir. Mä keri a kuëël kɛ dhaman Salva Kiir keri rɔ köö bi thiek. Keri gaatku köö amarɛ kä Uganda mä ba bä naŋ ɛ ruun ɛ kumɛ min bi ben min bia duŋ wec. Ɛ ɣän cääri kɛ gɔɔydɛ. Cääri ɣöö run bi bä puur kä Junub. Thil ram bi wä nääk kakädu cä kɛ mëë ca gat kɛl mɛn wani. Mëë ci muapädhɔaar la cal ɛ tɛr kɛkɛ cɛ lö. Cu piɛth ni jɛn cäŋ ëëdan. Ɛn jɛn ni ca wä nä rɛy kakä cu te rel ni kɛ da̱ŋ bäkɛl. Tëë deri mi̱th kɛ caap Junub cuɛ kä ba̱ny ni piny. Kɛ ɣöö SPLM mi ci wee bi mä gɔaa kɛ Junubin ɛ biɛ la̱t nak kɛ ji̱ kɛn. Ɛ kɛn ɛ la dhimɛ ji̱ wa jiäk kä kɔny kɔnyä. Ci yɔ̱ŋ ti thaar thar bi̱i̱kä. Mi wi̱i̱ kɛ wä nɛn wi̱i̱ wä ar kä ca bi̱i̱ ɛ SPLA wä yiëë. Bikɛ käny piny ŋän diaal ba lat ɛ kɛn ɛn ɣöö yɔ̱ŋ ɛmɔ ɛ yɔ̱ŋ ar kä ca bi̱i̱ ɛ. Nyɔac ɛ moc kɛ kärton bi̱i̱rä. Kɛ ɣöö la dhim ba i̱ kulɛ la jiäk kɛ kɛn ɛn thaar ar bi̱i̱kä min ci tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ɛ ɣän ɛ nɛy ni ŋɔw bia rɔ rial kä. Ɛn ɣöö gaat kɔn diaal tëë ca wec go̱o̱rä kɛn yiëmä la yaam bi ram mä gɔaa mä ŋäc wec mä ŋäc ta̱a̱ riɛk. Bɛ kɛ lät kä ma gaabär mä la dhim bi ciöötkiɛn bikɛ te thi̱n kɛ pek te.